бу күрэҕи тэрийбиппит. Онон бу манна бу элбэх баҕайы оҕо кыттан биһи сүргэбит көтөҕүллэ сылдьар. Эрдэ сүүмэрдиир хамыыһыйа быһаарыытынан сүүмэрдээммит 45 оҕону талбыппыт. 45 оҕону 5 наставниктар диэн уһуйааччылар диэн онно эмиэ күрэх биллэрбиппит. Онно кыттыбыт дьоннортон 5 уһуйааччы талыллыбыта. Ону таһынан бу 45 оҕоттон хаалбыт оҕолорбутугар үс уһуйааччы. Ол аата барыта холбоон аҕыс уһуйааччы кэлэннэр бу бэҕэһээҥҥиттэн дьэ оҕолорбутун кытта билсэн, бу оҕолорбутун кытта ырыатын тойугу иһитиннэрэн, маннык үөрэниэххит диэн билиһиннэрэммит дьэ үлэбитин-хамнаспытын саҕалаатыбыт. То биһиги үөрэхпит иһин бу оҕолор олох харахтара уоттаах, бары хахалыын наһаа үчүгэй хайбаччы таҥнан, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсибэт оҕолор кэлэн баранна биир чаас ааһаатын кытта бэйэлэрин кытта билсэн, үөрэн-көтөн, онно бу бэс чагда оҕо сынньана киинигэр бары барбыт. Инньэ гынан онно аналлаах баһаатайдар бааллар. Олор бары үчүгэй баатык мустаммыт, дьэ үлэбитин хаҕалаатыбыт. Дьэ, Михаил Михайлович, эн настаабынньык буолаҕын. Бу күрэскэ настаабынньыктар хайдах үлэлиигитий? Оттон биһиги өбүгэ үгэһигэр ити дириҥник килиссээн, мутуктаан киирэн эттэххэ, алгыс үҥкүүтүн күн эргииринэн оттон эргийэр үҥкүү диэн. Онон бу аата даҕаны этэринэн бу проект аһара кэрэхсэллээх, кэнчээри ыччат кэлэр кэскилбит инникилээх өттүн этэ көрөн оттон билиҥҥи үйэ хайдыытынан биһиги бу үгүс элбэх уруйаннартан оҕолору үмэрдээн талаан бу сүүстэн тахха оҕону бээһэ сиэтэн бу силис тардан эрэр кэнчээри ыччаты биһиги барытын биир сиргэ түмэммит сиэтэн оһуокайдаан санаабыт көтөҕүллэн хайдах эрэ былыргы өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан уонна кинилэр алгыс эппит тылларын тиэрдэрбиттэн мин улаханнык долгуйан уонна үөрэ сылдьабын. Оҕолор оһуохайы сэҥээрэллэр. Оҕолоруттан оһуохайыттан билигин оһуохай тыыннаах тыынын иҥэрии уонна тыл иччитин гэрһыһыарыы кинилэр бу саха эйгэтигэр дириҥник иҥэ сылдьар бу олоҥхо буоллун, оһуохай буоллун кинилэр бу саха төрүт үгэстэригэр дириҥник сиэлик арынан илигилээн үүнэн таххалларыгар эрэлбит биһиэхэ улахан. Оннук даҕаны өйдөөх аналаах оҕолор түмсэн бары бииргэ сүүсэн тахха буолан бу оһуохайга иэттиһэн күн оһуохай энергия сылдьаллара көрүөххэ русская эрэ буолла. Ата күн оһуохайа күрэс бу күннэтэ биһиги ханаалбытыгар күннүгэ тахсыахтаах. Итиэннэ ти эттигит олунньу хүрбэ 5 күнүгэр финал буолуохтаах. Ол онно кыйылааҕы быһараҕа Дьонно кыйылааҕы быһарабыт. Оҕолор барыта бу төрдөн 5 оҕо түөрт түһүмэҕи ааһаллар. Хэп ол курдук хассын бастакы түһүмэхпит буолар. Эрдэ бэлэмнэн кэлбит оһуохайдарын оһуохайдыыллар. Онтон ол төрдөн 5 оҕоттон оннук көҕүрээн-көҕүрээн дьэ түмүккэ 5 оҕо таххыахтаах. Ону дьүүллүүр сүбэ быһаарар. Хэп. Ол дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан биир кыайыылаах буолар. Уонна кини бу хаччыннан бирииһи тутар. СМС куоластааһын буолуоҕа. Анал бириистэр баар буолуохтара. Онон олус долгуйар. Онтон бу оҕолор хоккейдир эрэ буолбатахтар. Эбиэт иннигэр доруобуйаларын көрүнэллэр, эмтэнэллэр, дистанционно били оскуолаларыгар үөрэнэллэр. Онтон эбиэт кэнниттэн дьэ биһээ дьарыкка кэлэллэр. Хөп, онуттан киэһэ хойукка дылы бу былаан быһыытынан араас маассабай оонньуулар, туохтар көрсүһүүлэр буолуохтар, саха тылын учууталлара кэлиэхтэрэ, аҕам хаастаах оһукадьыттар кэлиэхтэрэ, эдэр ыччаттар кэлиэхтэрэ, үөрэххэ бу культура колледжыттан уонна бу ХИФУ студеннара кэлиэхтэрэ, кинилэр кэлэннэр бу үөрэх туһунан кэпсиэхтэрэ, оһуокай туһунан кэпсиэхтэрэ. Үксүрүн хайысхабыт барыта оһуокай буолар. Үчүгэй бу проекка кытта сылдьар оҕолор ол аата хас да куобаҕы тэҥинэн өрөллөр. Уонна бу олунньу 16 күнүгэр бу республиканскай республикабыт оһуока обществотын кытта эмиэ көрсүһүүгэ артистия кэлэллэр. Ону таһынан кинилэр космоболга киинэҕэ эмиэ сылдьыахтара. Уонна кылаан бириис хас төһө суммалаах буолар? Кылаан бириис кыайбыт оҕо 100 тыһыынчаны ылар, онтон 5 тыһыынча, онтон 15 тыһыынча. Олус үчүгэй. Дьэ бу курдук күрэхтэр баар буоланнар, маны курдук тэрээһиннэр тэриллэр буоланнар биһиги олоҥхобут, оһуохайбыт,